Hyang Pasupati. Masabda Inggih. Riwauné kadi asapunika inggihan atur sembah pangubaktin Ida Sang Maraga Pandita. Asung wara nugraha raris Ida Hyang Pasupati ngruntuhang wecana raris Ida. Sembah Resi nira nampi. Uduh Déwa, Déwa Resi Markandya anaké buka Déwa. Nah, buat sembah pangubaktin Déwa nyén manira nampi, akita, akita nyén Déwa. Ipun tidak mawacana. Inggih. Risampuné raris puput Ida Hyang Pasupati ngruntuhang wecana kadi asapunika, mantuka majeng ring Ida Sang Maraga Pandita asapunapi raris. Dalang lelah dané murub. Risampuné raris wus Ida Hyang Pasupati mawecana kadi asapunika. Tan pasangkan raris ring teleng lelatan Ida ngendih murub kabinawa pisan. Raris matur teja petak. Sané ngendih murub ring teleng lelatan Ida Hyang Pasupati. Tan pasangkan, tan pasangkan raris matemahan dados teja petak. Mlajah gelis ngawang-ngawang ring marang. Inggih. Risampuné raris téjan Ida Hyang Pasupati matemahan dados téja petak. Irika raris téjané malecat ngawang-ngawang ring ambarané tur maning ngangobin pisan.